Twe dusaba yuko dushikira imbere nka Regideso, bakaza baduha amatara tugakora neza. Urumva hatabona nta kamaro ko twoguma ngaha hatabona. Nawe urabibona, kwanza urabona ko amatara aciye acika. Twavuze yuko intumbero gukora umwanya munini ari intumbero nziza. Hanyuma twavuze ico kibazo ca panne tora tukibona. Twebwe twugurura mu gatondo kuva 8h, 9h, ariko 19h30, 20h tuba dutanguye kugara. Twoshima ko amasaha yo kwiyongera kuko ryoba ari iterambere ry'igihugu. Hano tugira nk'igihe umuyagankuba ucika, usanga turatashe amasaha atarakwira twari twifuza. Twasaba yuko amatara kenshi arakunda gucika, yuko twakiriza mva nk'abadandaza ntidushobora gukora atabona, n'abakiriya ntibashobora kutugendera mu kibanza kitabona neza. Abadandaza benshi bagize bati twari twifuza gukora amasaha gushika ku masaha yegeye imbere, atariko turafise ikibazo c'umuyaga nkuba, iyo acitse turaheza tukihebura, bigatuma no kugara twugara. Mu ishirahamwe rijejwe gutanga amazi n'umuyaga nkuba Regideso, akamo ko kubaho inkuru nziza mubabwira niyi? Murakoze cyane kuri icyo kibazo mubajije, kuko ikibazo cy'inkoramutima, kuko murazi neza yuko ishyirahamwe Regideso twokwita ko ariyo moteur du développement, ni wo mushinge uzotuma dushika kuri irya mbono kazoza, kuko irya mbono kazoza ntizoyishika ko ata matara ahari. Rero kugira ngo dushike kuri Burundi bwifashe mu mwaka wa 2040, Uburundi buteye imbere mu mwaka wa 2060, bisaba yuko tuba dufise amatara akwiye. Rero abo badandaza, abagwizatunga bavuga bati twe turafise inguvu n'ubushobozi bwo gukora amasaha yitere, mugabo hari igihe ushobora kugira ibibazo by'amatara. Jewe rero nk'umuyobozi mukuru wa Regideso ndabahumuriza ubwa mbere bwobwo, kuko harya amatara harimwo ibice bitatu. Hariho umwimbu, kugwiza umwimbu bita mu gifaransa production, hakabamwo mu gifaransa transport, umva kuyikwega, hamwe na distribution, gukwiragiza mu bene gihugu. Ubu rero icyerekeye umwimbu kirakwiye cyane, dufise umwimbu ukwiye cyane aho tubura n'abawukosoma wose. Tunifuza yuko bokora amasaha 24 ku 24 kugira uwo mwimbu dushobore kuwukoresha wose. Twebwe tuba turiko turagwiza uburyo kuko baba bakosoma amatara, ntabwo turabadandaza. Hanyuma ku vyerekeye imihora rya minini twita ligne de transport, naho nyene imeze neza, cyo kumwe n'ibituro bimeze neza. Ikibazo dugifise ngaha mu gisagara ca Bujumbura ni imihora de distribution ijya ikwiragiza mu mihana, ikwiragiza aha mu budanda badandariza mu ma magasins, mu ma industries. Aho turafise ikibazo kubera imihora irashaje. Ni imihora imaze imyaka myinshi, imihora yabayeho mwaka w'1962, imihora mwumva irengeje imyaka 60. Ariko tuzi neza yuko mu buhinga umuhora uca mu kuzimu, kuko imihora ngaha nka yose ica mu kuzimu, itategeza kurenza imyaka 20 idasubiwemo. Urumva twararengeje igihe kinini cyane. Ndaremesha bene igihugu rero ko hariho umugambi munini cyane, umugambi witwa Sent, umugambi uzoza gusubiramwo imihora yose ngaha ica ngaha mu gisagara ca Bujumbura, gusubiriza amapoto y'ibiti yose ukagira amapoto y'ivyuma, kongereza ubushobozi no gushira ku rugero rero runiniya cyane ubuhinga bwo gutanga amatara aha ngaha mu Burundi. Uwo mugambi ugeze kure cyane, aho twatanguye gusinya ama contrats. Ubu nyene uyu munsi twasinye contrat ya mbere ijanye n'uwo mugambi. Mu minsi ayandi ma contrats yose arasinywa, hama ibikorwa nyezina bitangure byo gusubiza iyi mihora aho atamuyaga nkuba uzosubira gucika. Hanyuma ubu rero iyo mihora turayisubizaho yose. Tutarayisubiriza hakiri utwo tubazo, ama pannes arashika, kuko ivyuma murazi ko bidasezerana, nk'igihe hoho bisanzwe mwumva yuko ivyuma bishaje. Regideso turagira ibishoboka vyose tukabanguka. Twemerera bene gihugu, twemerera abadandaza ko twe dukora amasaha 24/24. Rero nibakore, habaye aga panne ntibace biranda, tuzokwirukanga n'inguvu nyinshi kugira ngo dushobore kurepara ako ga panne kabaye. Mwabonye igihe twari turazunguruka habaye aga panne, kandi mwabonye ko ata mwanya munini vyatwaye, kuko abafundi ba Regideso bakora amasaha 24 ku masaha 24. Habaye panne, twebwe turemerera abadandaza ko tuzokwemera turakora ijoro. Muramutubona naje bari igihe hashika nka saa 8 z'ijoro ndi kuri terrain, ndiko ndaraba ahantu habaye ibibazo kugira ngo tubitorere inyishu. Rero bakore amasaha 24/24 kugira ngo tangure kuronka ubutunzi, Uburundi bushobore gutera imbere. Ndabaye nk'akarorero, nk'ubu pointe nininya tumaze gushikako, naravye no munsi ko bampa raporo ku munsi, mégawatt 100 dukosoma ubu niyo nininya tumaze gushika ubu. Mugabo umwimbu dufise ubu, dufise ama mégawatts ashika 170. Nuba turafise réserve ishika 70 ataba ariko bazikosoma, kandi hariho n'izindi ngomero ziriko zirubakwa. Hariho n'amasezerano dufitaniye n'igihugu ca Ethiopia cyo kuzana mégawatts ishika 200. Urumva umwimbu si kibazo. Umuhora uzozana uwo muyaga nkuva muri gihugu ca Ethiopia waramaze kubakwa, twahejeye kubaka ko tugeze ku bice 99% kugira bihere. Gucerekeye rero umwimbu nta ngorane. Hama gucerekeye iyi mihora ikwiragiza nayo amatara yitwa kuta distribution, mwumvise ko tugira tuyisubirize yose. Rero mvuze nti dukeneye ko bakora ijoro, bagakora amasaha 24/24. Twebwe nk'uyu hageze nka saa 4 z'ijoro, ama centrales nkazi turayahagarika kubera ataba ariko barakosoma. Urumva nk'ubu ry'amasaha bakosoma cyane hagati ya saa 12 gushika saa 4 z'ijoro turashika kuri mégawatts 100. Mugabo nka saa 5 usanga tugiye ku mégawatts 50, tukamanuka gushika hashika nka saa 8 tufise mégawatts 20 zonyene turiko turatanga ariko baradusaba. Ni kuvuga yuko n'aya ma industries mubona si yose ararakora ijoro, si yose arakora ijoro. Rero nohimiriza abagwizatunga bakore amasaha 24/24, kuko icerekeye umwimbu si ngorane. Nababwiye yuko dufitaniye amasezerano n'igihugu ca Ethiopia kuzovanayo mégawatts 200. Rero umwimbu si ngorane, nuko tubazo tw'imihora yo gukwiragiza dushaje, mwumvise yuko mu minsi tuzotora umurongo, kuko uwo mugambi watanguye, uburyo bwo gukora urahari. Ni umugambi uzotwara miliyoni 250 z'amadolari. Ayo mafaranga yose ubu arahari. Rero abenegihugu, rero abagwizatunga bakura amaboko mu mpuzu, bakora amasaha 24/24. Je nize mu mahanga, nize mu gihugu c'Uburusiya. Naravyuka saa 6 z'ijoro nkagenda muri magasin nkagura ikintu, canke saa 7 z'ijoro nkagenda nkagura ikintu. Mugabo ngaho urara mu Burundi ko atariko bimeze. Rero nshimira cyane uyu musitanteri w'ino komine ariko arahimiriza, yarabitanguye ku isoko yo kwijabe, murabona ko ariko barakora no mu ijoro no ngaha. Rero urugendo tugize rube urugendo kw'akamaro. Yabahimirije rero, mwabadandaza mwe mwumve mutangure gukora, ntagire icitwazo ca Regideso. Twege tuzobanguka, panne irashobora gushika, mbwa tuzobanguka kugira ngo tuze kudepana, maze umuti uboneke, iyo panne tuyirepare, amatara asubire kuboneka ukuri kwamye, abenegihugu, abadandaza bayaronke uko bavyifuza. Mvuze turabona ko hariho aho usanga impande zimwe zimwe zitagira umuyagankuba. Ni ryari mwizeza ko ibyo bikorwa byo kuzisubiriza n'ubuca hejuru kugira ngo vyorohe kuzotanga? Murakoze cyane. Mu buhinga hariho aho dutegereza gucisha amatara mu kuzimu, imihora mu kuzimu. Angaha mu gisagara imihora izoguma ica mu gisagara. Ahangaha ndavuga ngaha muri Rohero, ariya za Kiriri, ahagenewe kuja amatara guca hejuru, naho nababwiye tuzohindura. Hajya hari hasanzwe hari amapoto y'ibiti, tugashaka amapoto y'ivyuma, tukongereza inguvu umuyaga nkuba, intsinga tukazihindura section. Ivyo tuzobikora. Mugabo iyi mihoro ica ngaha mu kuzimu izobana ica mu kuzimu, tuzoyisubiriza ica mu kuzimu. Hama mu kuyisubiriza, ntimwibaze ngo turoca duca amatara ngo ntazosubira kubandanya, kuko niko wakizomara umwanya munini. Murabona igisagara caragutse, tuzogira imihora iri mu mpande. Iyo mishati ko turubaka izoba iri impande, izoba igenda ibangabanganwa n'uwari usanzwe uhari. Ni ukuvuga wari usanzwe uhari uzobandanya ukora gushika uwundi mushasha uzeje kuwubaka wejeye kubakwa, tugaca tuwukuramwo. Cangira ko mbwira bene gihugu, nk'ahantu ata matara arashika, nk'arya amakaritsiye ari ku nkengera y'igisagara, bareme. Twe twarahagaritse kugira ama extension kubera ata poto y'igiti uzosubira gushika ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Muri uwo mugambi two turagira rero, hariho kuzokwagura igisagara, tuzokwagura imihora yo mu gisagara dukoresha amapoto y'ivyuma. Rero kuntu tuzokora, aho hantu amatara atarashika niho tuzoherako gukora, aho imihora isanzwe ihari, tugira umuhora ugenda ubangabangana na wa wundi wari usanzwe ukora kugira amatara abandanye atangwa. Hanyuma uwo muhora mushasha tuhejeje kuwubaka, wa wundi wari ushaje tuje tuwufuta, tusire amatara muri uwo muhora mushasha. Rero ico nobwira bene gihugu, umugambi watanguye. Nababwiye neza yuko uno munsi nyene contrat ya mbere iri muri uwo mugambi twayisinye. Mu minsi ziri iri imbere tuzosinya iyindi contrat. Urumva ni umugambi munini cyane uje gutorera inyishu burundu ikibazo cy'amatara. Nababwiye ko umwimbu tuwufise. Twari dufise ikibazo cyo c'iyo mihora ikwiragiza mu mazu, ikwiragiza muri ama usines, ikwiragiza ngaha mu budandarizo, mu magaze, mu ma galeries. Iyo naho rero nuwo tugira tutangure mu minsi, ibikorwa biratangura vya vuba, kuko ndazi neza nta mezi ashika 5 azohera ibikorwa bidatanguye gukorwa. Rero abene gihugu bumve ko turi ku muvuduko munininya, turi kuri irya mbono, kuko Regideso itagiye imbere, iyi mbono tuvuga ntikunda. Regideso itanga amatara n'amazi. Rero nta gihugu gitera imbere kidafise amatara, nayo gitera imbere kidafise amazi n'amazi. Ngira ko ndemesha bene gihugu, hari umugambi munini cyane watanguye, umugambi bita PAEPA, ni uwo kugwiza amazi, kugira iyindi source nininya yo gukwega amazi avuye muri Tanganyika, hariya muri sud ya capitale, hariya muri za Nyabugete. Tugira tutangure umugambi wo kwega amazi, tuyahingurira hariya, tuce tukwiragiza amazi igisagara ca Bujumbura. Uwo mugambi uzotanga amazi azokwira uburu igisagara cose gushika mu mwaka wa 2060. Ni ukuvuga rero imbonoka zoza twe tuyiriko.